Chipani cha UTM ndi chimodzi mwa zipani zitatu zikulu ku Malawi. Ichi ndi chipani chimene chili ndi owasatira madera onse, chili ndi owasatira kuchokera makona onse a dziko la Malawi. Koma pali chinthu chimodzi chimene chikupereka kwambiri attention ku gulu la anthu. Ndi ndani amene azayimirire UTM mchaka cha 2024 kulikiriki ku chipani cha UTM. Dzina langa ndine Samavita tikhale limodzi. Chipani cha UTM chikukonzekera msonkhano wake waukulu wa convention umene uzachitike pa 17 November mchaka cha 2024. Koma panopa ku chipaniku kuli kalikiriki anthu ochuluka akuonesa chidwi chofuna kupikisana nawo m'maudindo maka pa udindo wa president wa chipanichi. Panopa pali anthu okwana 4 amene aonesa kale chidwi chozapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi ku convention ikubwerayo. Panopa amene abwera poyerawa akuti azapikisana nawo pa udindo wa president wa chipanichi, ndipo ayamba kale kupanga kampeni yawo monga Dr. Patricia Kaliati amene panopa ndi Secretary General wa chipanichi. Patricia Kaliati aulula izi masiku apitawa kuti akapikisana nawo pa udindo nawo Matthews Mtumbuka anabwera poyera ndikunena kuti akupikisana nawo pa udindo wa upresidenti omwewu ku convention ya chipani, ndipo Dr. Matthews Mtumbuka anayamba kale kampeni yawo. Dr. Daliso Kabambe nawonso sanasalire mbuyo koma afola nawo panzere, ndipo akhala akuyankhula ndi atolankhani pamene anabwera poyera pa msonkhano wa chipani cha UTM ku Masintha Ground ku Lilongwe, ponena kuti iwowa akapikisana nawonso pa udindo wa upresidenti wa UTM. Daliso Kabambe ndi uja amene anakhalapo governor wa Reserve Bank of Malawi kwa kanthawi ndithu, ndipo analowa chipani cha DPP kumene anayesera kuti nayenso azapikisane nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi komanso udindo wa mtsogoleri wa chipani cha dziko la Malawi pansi pa tikiti ya DPP, koma sizinatheke. Ataona kuti mpata wasowa anapita ku UTM kumene analandiridwa ndi manja awiri. Munthu wa number 4 mu siku lathu lalero amene tikumuwunikira ababa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, Manganya himself. Michael Usi amene anasankhidwa ndi Dr. Saulos Chilima mchaka cha 2019 kukhala running mate wawo pa chisankho chimene chinachitika mchaka cha 2019, wakhala ali vice president wa dziko la Malawi komanso president wa chipani cha UTM kuchokera mu nthawi imene Dr. Saulos Chilima anamwalira paja pa 10 June mchaka cha 2024 pa ngozi ya ndege, ndipo kumwalira kwa Chilima kunapangisa Michael Usi kulowa pa upresidenti wa chipanichi mwa automatiki. Koma funso nkumati kodi ku convention ya chipani cha UTM imene ikubwera pa 17 November 2024 pano anthu awa Dr. Patricia Kaliati, Dr. Matthews Mtumbuka, Dr. Daliso Kabambe ndi Dr. Michael Usi amene akatenge udindo wa mtsogoleri wa chipanichi ngati president wake ndi ndani? Pamene anthu ambiri akuyesera ndithu kuti awazukuti anthu onsewa apeze zabwino zawo, awazukuti anthu onsewa apeze zofoka zawo, awazukuti anthu onsewa apeze kuti amene akhonza kutenga malo a SKC ndi ndani. Panopa chipanichi chatulusa ndondomeko ya fee imene ofuna kupikisana nawo pa maudindo akuyenera kulipira ndalama zake zili motere. Aliyense amene akufuna kupikisana nawo pa mpando wa upresidenti akuyenera kulipira ndalama yokwana 20 million kwacha, ndipo aliyense amene akufuna kuzapikisana nawo pa mpando wa udeputy akuyenera kuzalipira ndalama yokwana 10 million kwacha. Ofuna udindo wa secretary general ngati uja umene uli ndi Patricia Kaliati panopa akuyenera kulipira ndalama yokwana 5 million kwacha. Treasury General akuyenera kulipira 5 million kwacha. Amene akufuna udindo wa regional president akuyenera kulipira 5 million kwacha, ndipo ofuna udindo wa ma directors akuyenera kulipira ndalama yokwana 2.5 million kwacha, ndipo
akhazikisanso lamulo limene at least likuonekako labwino kwambiri, chifukwa akulankhula kuti achinyamata komanso amayi amene akufuna kupikisana nawo pa maudindo akuyeneka kulipira 50% ya ndalamazi. Komatu kulikalikiliki ku chipani cha UTM mu nthawi imene akukonzekera convention yawo pa 17 November mchaka cha 2024. SKC anasiya legacy pamene anthu ochuluka akukakamiza kuti Mere Chilima ayime pa mpando wa upresidenti atenge malo a SKC. Mere Chilima sanayankhulepo china chilichonse chokhuza ndi mmene anthu akumuchitira force. Awatu ndi anthu kuphatikizapo uja amene amamenyera maufulu anthu, the activist himself DC, amene wakhala akupempha ndithu Mere Chilima kuti ayime kumeneko ku UTM atenge malo a mwamuna wake. Mukukhulupirira kuti pa anthu 4 amene abwerawa pakhala kusintha kwina kulikonse kumene tikuone? Ndi ndani amene akukupasani chidwi kuti akhonza kuyendesa dziko la Malawi bwino? Koma kumbukirani kuti pamene tikuyandikira ma date apa 17 November tikhala tikuona anthu osiyanasiyana akubwera poyera kuzaonesanso chidwi chawo kuti apikisane nawo kumeneko ku UTM, chifukwa UTM ndi chipani chokhacho chimene chili mkamwa mwa Amalawi. Chisankho chawo kuti agwire ntchito ndi ndani, ayike pa mpando ndani, amvere ndani, apange za ndani, kukhonza kuchita affect sogolo la dziko la Malawi. Dzina langa ndine Mpungwepungwe, ndikulonjezeni kuti ndizikupasirani zochitika zonse zimene zikuchitika ku UTM komanso andale athu. Chimene ndingakupempheni ndi chakuti mungochita subscribe. Lola ndidziwe maganizo anu mu comment section below. Is Mpungwepungwe here, and do I do the next video for now? See you.